Karjäärivahetus või? No seda saame teada peale sõitu. Aga jalgpallurina olümpiale ei pääsenud äkki nüüd suusatajana või? No kui siis paraolümpiale. Kas sa ei paistad ju nii terve, et paraolümpiast on veel asi kaugel ju? No kui jalgpallist rääkida, siis ikka on väga lähedal, aga suusatada kannatab ju. No ma kuulsin tegelikult, et sa plaanid terve selle aasta siin Kõrvemaal maha pidada 4 erinevat võistlust ja pikalt distantsid ka. Millal sa tegelikult viimati nii külma ilmaga väljas sporti tegid? Tegelikult on jalgpalli kes üks ilmaga mänginud. Sealt need igastused tuleid? No võib olla jah, et on ette tulnud, et on 11 graadiga jalgpalliga mängitud. Aga nüüd suusk, palju sa oled jõudnud sel aastal suuska sõita üldse? 100 kilomeetrit. Seda on ju tegelikult päris palju, sest lund on nii vähe olnud ju. No jah, peab natu arvitama ka, et muidu ei julge tulla siia. Aga see on esimene maraton sinu elus? Jah, et 15 aastat on oodanud see võimalust, et saaks suusamaratonile minna, et nüüd on siis käes. Kas jalgpallurina ei lubata suusatada või? Ei, pole võimalust, et just kui meil on siin Tallinn, siis meil olid tavaliselt ettevalmistused ja olime soojama laagrites. Aga palju sa üldse elus tegelikult suuska sõitnud oled? Noh, teatavasti koolis on ka mingid suusatunnid ja nii, et kas mingid sellised normid on täidetud? No meil Pärnus on see jõulume suusakeskus, et noorel sai ka sõitmas käidud. Aga ikkagi räägi, et ma saan aru, et sa oled jalgpallur, et mis nagu pidi juhtuma selleks, et tulla pikki distantse ja terve aasta jooksul siin Kõrvemal läbima, et noh, mina aegajalt ikka vaatan neid inimesi ja mõtlen, et see ei saa normaalne olla ju. Eks see on ka väike väljakutse endale proovile ja panek ja nagu ma ütlesin, ma olen pikalt oodanud seda võimalust. Ma olen näinud, et jooksumaratonil siin korvpallurid on jooksnud korvpall käes näiteks Tallinna maratoni läbi, et kas sa näiteks kevadel tuled siia jooksule jalgpalliga ja jooksed jalgpalliga selle distantsi läbi äkki? Ei, ma olen tõsiselt peale. Aga mis sa ennustad tänast kohta? 188 on number, kas sinna numbri kombinatsiooni võiks ka tänane finishi koht tulla? No ma loodan, et taha pole ei vaju, aga eks seda näeb, et ma ei ole kunagi nii pika distantsi sõitnud, et esimene ring äkki rahulikult ja siis vaatame edasi, mis saab. Kas sa oled kunagi mõõtud ka, palju sa jalgpalli matsi jooksul maad maha jooksed? Kuskil 10-20 kilometrit ühe mängu ajal. No siis tõesti see 38, mida sa täna siia sõitma lähed, on liiga palju või? Ei, seda me saame teada 2,5 tunni pärast. Okei, aga näeme siis 2,5 tunni pärast. Olgu. No ei ole kõige õnnelikum nägu. Ei, nägu ei ole, aga süda on rahul. Süda on rahul? See on vist kõige tähtsam? Ma arvan küll, jah. Ennist me rääksime, et kuskil 10 kilomeetrit jooksid sa tavaliselt maha, ütleme, jalgpallimatsi ajal. Noh, praegu oli põhimõtteliselt 4 mängu järjest. No tundub nii, jah, et lõpus läks põhjus raskeks. Vahepeal oli tunne ka, et tahaks ka niimoodi pikali visata ja vigast või noh, mingit väikest üks õnnetust või mingit seda, noh, et saaks nagu puhata. Ei olnud. 10 kiltene lõpu. Üks meester olas kaasud naistest kuues, et siis läks tuju heaks. Aga mis oli esimene mõte, kui finishisse jõudsid? Mida teha tahaks? Süüa tahaks. Sul ei olnud taskus midagi kaasas? Ei olnud, jah. Pool eriti aega süüa ka, et käis kõva andmine, et mul üks naiste rahvas sõiti sees, et tahtnud teist ära kõvasta. Nii et mingisugune motivaator oli raja peal? Oli olemas tõtse, jah. Igal juhul nüüd on järgmine siis juba jooks. Noh, jooks vist peaks sinu jaoks natuke lihtsam olema. Jah, et suusad on natuke segav faktor, et jooks on nagu natuke loomulikum minu jaoks. Kolmas asi on muidugi aasta jooksul triatlon. Palju sa ujud ja palju sa ratas sõidad muidu? Praktiliselt mitte, aga ma arvan, et saan hakkama. No sõnaga, nüüd on siis tugev treening läheb lahti, suusamaraton on tehtud ja nüüd tuleb valmistada siis järgmiseks 3 ürituseks. Jah, saab tehtud. Kes treener on? Annu Toveter. Selge. Igal juhul tubli, palju õnne ja kohtumiseni siis juba kevadel, jooksul. Aitäh. Tõuka, tõuka, libise! Tulge mõnusale talisündmusele! 25. jaanuaril toimub RMK Kõrvemaa suusamaraton. Lastele lastesõidud. Vaata lähemalt jooks.ee. Tule metsa spordi mõnuga! RMK Kõrvemaa suusamaraton.